clase! Today we learn how to order food in Spanish. I am starving. Let us begin. El restaurante. Restaurant. El mesero, la mesera. Waiter, waitress. El camarero, la camarera. Waiter, waitress. La carta, el menú. Menu. La mesa. Tibly. La reserva, la reservación. Reservation. El aperitivo, la entrada. Appetizer, starter. El plato principal, el plato fuerte. Main course. El postre. Dessert. La bebida. Drink, beverage. Libuenta. Bill, check. La propina. Tip. El tenedor. Fork. El cuchillo. Knives. La cuchara. Spoon. La servilleta. Napkin. El vaso. La copa. Glass. Stemmed glass. El plato. Plate. Dish. Vegetariano, vegetariana. Vegetarian. Vegano, vegana. Vegan. La alergia. Allergy. Buenas noches. ¿Tienen mesa para dos? Good evening. Do you have a table for two? Tengo una reserva a nombre de... I have a reservation under the name of... ¿Cuánto tiempo hay que esperar? How long is the wait? ¿Podemos sentarnos en la terraza? Can we sit on the terrace? ¿Tienen mesa disponible ahora? Do you have a table available now? Somos 4 personas. We are 4 people. ¿Nos puede traer la carta, por favor? Could you bring us the menu, please? ¿Cuál es el plato del día? What is the dish of the day? ¿Qué recomienda? What do you recommend? ¿Cuál es la especialidad de la casa? What is the house specialty? ¿Qué lleva este plato? What does this dish contain? Para mí, lo mismo. For me, the same thing. Quisiera pedir. I would like to order. Voy a tomar. I'll have. De primero quiero, y de segundo. For starters, I'd like. And for the main course. ¿Está incluido el pan? Is bread included? Sin cebolla, por favor. Without onion, please. ¿Tienen opciones vegetarianas? Do you have vegetarian options? Soy alérgico, alérgica al gluten. I'm allergic to gluten. ¿Es picante? Is it spicy? ¿Qué van a beber? What will you have to drink? Una agua, por favor. A water, please. ¿El agua es con gas o sin gas? Is the water sparkling or still? Sin gas, por favor. Still, please. Un vaso de vino tinto, blanco. A glass of red wine, white wine. Una cerveza, por favor. A beer, please. Un café solo, con leche. A black coffee, coffee with milk. Un jugo de naranja natural. A fresh orange juice. ¿Tienen refrescos sin azúcar? Do you have sugar-free soft drinks? Necesitamos un momento más, por favor. We need a moment more, please. Suena delicioso. Sounds delicious. Perdón, este no es lo que pedí. Sorry, this is not what I ordered. La sopa está fría. ¿Me la puede calentar? The soup is cold. Could you heat it up for me? Me falta un tenedor. I'm missing a fork. ¿Nos puede traer más pan? Could you bring us more bread? Llevamos mucho tiempo esperando. We've been waiting a long time. Creo que hay un error en la cuenta. I think there's a mistake in the bill. ¿Puede repetirnos el pedido? Could you repeat our order? Para llevar, por favor. To go, please. Disculpe, ¿nos trae la cuenta cuando pueda? Excuse me, could you bring us the bill when you can? ¿Todo estuvo bien? Was everything all right? Yes, todo estuvo delicioso, muchas gracias. Yes, everything was delicious. Thank you very much. ¿Puedo pagar con tarjeta? Can I pay by card? ¿Van a pagar juntos o por separado? Will you pay together or separately? Juntos, por favor. Together, please. ¿La propina está incluida? Is the tip included? Thank you so much for watching. If you want to learn more Spanish, click here.